Helo bawb, Llawr Live yma a tro dwytha nath ni gorffan gwneud y tu allan o Rocket ac gwneud y fuel. Heddiw, da ni'n neud eich 1 neu 2 neu 3 1 neu 2 neu 3 mwy ystafell. Rwan. Coch yno. Rhywbeth, I cael whoops. Rhoi hwn yn fyma. Rhoi o ar. A cael ymlaen efo to i ystafell yma. So, ystafell gwely bydd hwn os mae yna lot o pobl yn dod. Ac bydd y dreifr dim yn cysgu. Achos echael ni crasio achos mae neb yn dreifio. So, dwi'n mynd i wneud bunk beds. A cael just un bloc y gwely. I just cael gwely normal. Pren yn fyma. Ac yn neud un fath yn yma. Gwely. Rwan. Na, dim hwnna. Cer ymlaen efo hwn. Just yn fyna. I just cael computer bach just cael computer bach fyma. So, sut ti'n neud o? Ti'n rhoi yna ac ti'n sneakio ac rhoi hwnna fyna. A dyna ni a dyna ni efo y stafell yna. Yna, mae rhaid o fi i fod i ddeud hynna yn bwrdd. A wedyn yna ti ddim gallu dweud. Okay. Yna, dwi'n mynd i roi hwnna. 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 Yna, dwi'n mynd i r
gael hwn. Dyna ni. A cael o hwn. So fyma bydd lle ti yn dreifio. Ac nawr hwn. Ga i roi o yn fyma. A wedyn efo hwn, no, hwn, ga i roi bwrdd yma. Ga i roi o off am hwn. A ga i roi signs yn fyma i dangos pa ffordd. Rhaid i ni wneud hyn. Ac rhoi sy'n mynd i fyny. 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 Na, iau. Wel, ymlaen. Ymlaen. Chwith. Chwith. Neu fe. Rhoi hwnna. A dyna ni.
nôl i TV. Ie, mae'n gweithio. O, mae ci yn edrych ar fi. A neu ti fynd off pen fi. Wan, dwi'n meddwl bod o di gorffod. Beth a'i wneud? Beth? O, dwi'n meddwl dwi'n gwybod beth i'n gwneud. A'i wneud castell. Ac rwan, a'i wneud y drawbridge. O na, dwi ddim gallu gwneud o'n fyma. I bod yn eistedd dipyn.
I dechrau siarad dipyn bach rwan. So, pan fi di'n siarad o fi di wneud hwn. A rwan yn fyma I wneud dyn. Wneud fel hynna. Na, dim hynna. Ac ella dim gorffan fideo yma. Ella I gorffan fideo arall. Dwi'n meddwl bod fi mynd I gorffan ar fideo arall. So dwi'n mynd I wneud yr un fyna. So just pobl fyna efo bow arrow. Rwan dwi'n mynd I cysgu yn gwely. Help it all. Rwan dwi'n mynd I gwneud dwi'n mynd I cario ymlaen efo hwn. Dwi'n meddwl I wneud rhywbeth arall ar y tu allan. So, dwi'n mynd I wneud cannons. So, I wneud just gadael o hwnna.
calon. Ydy hwn gael? Right. Ydy hwn gael? Na. Hwnnw. Okay. So... I cael ei ymlaen efo castell hwn. So, o fi isio hwn. Dwi'n mynd i gadw yna, so ta-ta.